TMTV cenelor torfóttun aijja 16 tarík mac 2024 cónibaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bormar militariye bola zuri dóri loi zaiyóre Rohingya musolmanor yut ókkolore militari training diyóre lorair moidanot loi giyé de Rohingya musolman ókkol Mog bagi lorair zoriya cóta cóti moijjé en hoiyóre hóbor neille de, hóbor yián sóiyi no en hoiyóre Mog bagir torfóttu hotá hoibar ejazot asé de Kaintu Kaiye boyan goijjé. Bormar militariye bola zuri dóri loi zaiyóre militari training dedde Rohingya yut ókkolore aikká fottún rati dhoñor lorailla buliyóre but loi anedde thaimor mazé Angumor doriyar mazé Mog bagiye dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol maronor zoriya cóta cóti Rohingya musolman ókkol mori giyói en hoiyóre hóbor neille de, hóbor iín gollot en hoiyóre Mog bagir torfóttu hotá hoibar ejazot asé de Kaintu Kaiye boyan goijjé. Héndilla but loi aiyédde Rohingya musolmanor yutor but ókkolore Mog bagiye guli maijjé de nái en hoiyóre boyan goijjé. Kintu rati dhoñor lorair mazé kessú Rohingya musolman ókkolore militari hísafe Bormar militariye estemal gorér. Lorai híbar mazé Bormar militari 100, 810 zon foijjonto militari ókkol moijjé de héçe Rohingya musolmanó kessú cámel asé. Kintu cóta cóti Rohingya musolman ókkol Mog bagir lorair mazé moijjé en hoiyóre hóbor neille de, hóbor iín sóiyi no, gollot en hoiyóre Mog bagir torfóttu hotá hoibar ejazot asé de Kaintu Kaiye midiya loiyóre sual juab goijjé de thaimor mazé héndilla hoiyé. Bormar mazé ehón lorai fosator zoriya Bormar pablik ókkol hána fina loiyóre beca beci kásali loiyóre mukabela gora forer. Ehón Bormar decor mazé pablik ókkole hána fina loi duk fadde iín beci taajjub ówa forer de héndilla mamela. Bormar pablik ókkolore sára duniyaiye modot no goille uaicca tiricca mori zaiboi de héndilla hálot en hoiyóre WFP r uggúa zimmadar Kal Saku hóde híbaye boyan goijjé. Híbaye Bormar mazé sófor goríyóre lorai fosator zoriya pablik ókkol duk fadde híinor hálotore zaiyóre saiyé. Hétolla buliyóre ehón sára duniyaiye Bormat duk fadde pablik ókkolore joldittú joldi modot goríbolla buliyóre híbaye aros goijjé. Marecor 11 taríkottú lóti cúru goríyóre 13 tarík foijjonto Bormar mazé híte sófor goijjé de thaimor mazé Marecor 12 taríkor mazé Bormar militarir hókumotor foren ministar U Thein Swe loiyóre dol óiyóre duk fadde pablik ókkolore modot goríbar babote mocuwara goijjé en hoiyóre boyan goijjé. Ehón WFP r torfóttu Bormar mazé 2 miliyonor uore manúic hána fina loi duk fadde kásali boni giyé de hítarare modot goríbolla buliyóre beca beci kucíc gorér. Héndilla modot goríbolla kucíc gorér de thaimor mazé duniyar bajetor beca beci zorurot. Hétolla buliyóre sára duniyaiye Bormar duk fadde pablik ókkololla buliyóre zorurot óiye de bajetor thiañ fura gorí dibolla buliyóre híte sára duniyare aros goijjé. Israilor Prime Minister Benjamin Netanyahuye pablikor moncár mukálef Gazzar mazé bumbari goríyóre Gazzar pablik ókkolore nuksan gorédde en hoiyóre Amerikar uoror palimentor lidar Chuck Schumer hóde híbaye boyan goijjé. Ehón Israile Gazzar mazé hámla goríyóre pablik ókkolore nuksan gorédde iín Israilor pablik ókkole no sar. Hétolla buliyóre Israilor mazé joldittú joldi bút goríyóre pablike saáde Prime Minister uggúa basibolla buliyóre híbaye Israilor hókumotore aros goijjé. Ehón Netanyahuye Palestinor elakar mazé terrorist sontorasi mamela goríyóre, hámla goríyóre pablik ókkolore nuksan gorónor zoriya sára duniyaiye Israilore pabondi lagaiyóre ekgujja goríbo de héndilla hótora hálot en hoiyóre híbaye boyan goijjé. Ehón Israile Palestinor elakar mazé bumbari goríyóre pablik ókkolore nuksan gorónor zoriya sára duniyar Israilore support goittó de iín homi giyói en hoiyóre boyan goijjé. Ehón Israile Palestinor elakar mazé karwai gorédde, iínoré Palestinor musolman óite Israilor pablik ókkolé lóuwa saport nogoré. Hétolla buliyóre Israilor pablik ókkolé saáde saport goréde. Héndilla Israilor mazé bút goríyoré noiya gorí praim ministar uggúa basiyóre noiya hókumot banaibólla buliyóre híbaye Israilor hókumotoré aros goijjé. Ehón Israile Palestinor elakar mazé terorist sontorasi mamela goríyoré Palestinor musolman ókkoloré nuksan gorédde, iínor babote sára duniyaiye Israiloré becá-becí precar diléyo Amerikar president Joe Bidene mamela iínoré háiccata goríyoré táikke, en hoiyóre Reuters niusor mazé leikké. Amerikar mazé TikTokoré estemal nogoríbolla buliyóre Amerikar lamar palimentor mazé bút gorí faisala goríyoré ek din baade goto bicíbbare Amerikar furan uggúa fainans ministar Stephen Mnuchin hoóde híbaye elannama ekkán nelaiyé. Elannama nelaiyé de híyanor mazé TikTokor kumpaniye TikTok zodi Amerikare besi felaile Amerikaye TikTokoré kinibólla buliyóre toiyar asé. Ar héndilla TikTokoré kinibólla buliyóre noiya investment uggúa banaibó en hoiyóre furan fainans ministar híbaye boyan goijjé. Ehón Cinar TikTokor zoriya Amerikar hókumotor sikuritir uore becá-becí hótara celenj boni aiyédde, hétolla buliyóre TikTokoré Amerikar mazé estemal gorí nofaré fán Amerikar lamar palimentor mazé bút goríyoré faisala goijjé. Amerikar lamar palimentor mazé bút goijjé de héçe 352 búte saport goijjé, 560 búte kenkua goríyoré baade palimentottún héndilla faisalanama nelaiyé. Kintu lamar palimentor mazé héndilla faisalanama nelaileyó óuror palimentottún konfam gorón muckil asé, en hoiyóre Amerikar siyasotoré bafede murubbi ókkolé boyan gorér. Amerikar mazé TikTok estemal goréde Amerikar pablik 170 miliyon foijjonto asé, en hoiyóre Reuters niusor mazé leikké. Ehón Doin Koriyar de Amerikar militari ókkol miliyóre fottí bosór bosór larái trenin dedde, larái trenin híba goto bicíbbare lóti cúru goríyoré diya dóijje. Larái trenin híbar mazé dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol mari ar thengari ókkol loiyóre larái trenin híba mozbutor sáte der, en hoiyóre Doin Koriyar hókumotor torfottún elan goijjé. Ducmone héndilla Doin Koriyare hámla goillé mozbutor sáte juab dibolla buliyóre toiyar ódde, hé hísafe larái trenin ibá dedde, en hoiyóre Doin Koriyar hókumotor torfottún elan goijjé. Trenin híbar mazé Doin Koriyar thengari ókkol, Doin Koriyar hás átiyar ókkol estemal goríyoré Amerikar de Doin Koriyar 300 foijjonto militari cámil óiyoré trenin der, en hoiyóre Reuters niusor mazé leikké. Ehón Doin Koriyar de Amerika miliyóre trenin dedde iínoré sailé atarafor dec loiyóre noiya hoijja tuadde, en hoiyóre Uttor Koriyar hókumotor torfottún elan goijjé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.